أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Geçmişten günümüze unutulmayan mısralar 81. Arapçadan Türkçe ve Kürtçe tercüme Abdülaziz Hatip. رأيت العز في أدب وعقل وفي الجهل المذلة والهوانا. Edep ve akılda izzet, kabalık ve cehalette ise zillet ve hakaret olduğunu gördüm. Min didku de edebu akılda şeref, de cehaletu be nezaketi da zilletu be rumeti haya. ساعد صديقك في أمر يحاوله فالحر للحر معوان على الزمن. Dostuna başına gelen her sıkıntıda yardımcı ol. Zira yiğit yiğide zamanın getirdiği sıkıntılara karşı yardımcıdır. Dema tangiyek le serdustete dahad alikariye bike. Merkhaz ji merkhasi ra hemberi tangasiyen zamani alikara. زوج العجز بنته للتواني فغدا من نتاجها الحرمان. Acizlik kızını tembellikle evlendirdi de bu evlilikten mahrumiyet çocuğu dünyaya geldi. به خیرتی گچاخواه به تنبلی را زوجاند جوه زواج زاروکا محرومیت چبی. سطور الضمائر مهتوكة إذا ما تلاحظت الأعين. Gözler bakışınca gönüllerdeki sır perdeleri kalkar. Dema çavan çav hevket perda liber xefend dilda radbe. فمن ترعاه عن الله أنا يخاف عليه من غدر الزمان. فمن ترعاه عين الله أنا يخاف عليه من غدر الزمان. İlahi inayetin gözettiği kimse için zamanın aleyhe dönmesinden korkulur mu? Jibuvi kese ku çave himayet xude li ser be maje vergerandina devran ters heye. لسانك لا تذكر به عورة امرئ فكلك عورات وللناس ألسن. Kimsenin gizli kapaklı ayıplarını diline dolama. Çünkü senin her tarafın kusur olup insanların da dilleri vardır. İbu kusuren ve şortiye tu kese neyine serzimane xwa. Çünkü her tarafta qusiren u devu zamane xalqe jihana. وعينك إن أبدت إليك معايبا بغيرك قل يا عين للناس أعين. Gözlerin başkalarının ayıp ve kusurlarını sana gösterdiğinde de ki, ey göz, başkalarının da kusur görecek gözleri var. Dema çavente ibu kusuren halke şanitedane beje, ya çave min halke ji çave kusur didine hana. وعاشر بمعروف وسامح من اعتدى وفارق ولكن بالتي هي أحسن. İnsanlara güzellikle davran. Sana haksızlık edeni bile hoş gör. Ayrılsan bile en güzel biçimde ayrıl. İnsanlara بقنجی تف بگره یه نحقیجی لتکری و خوش ببینه. تو یکی ترک جی بکی با آوای هری باش ترک بکه. لا تعاد الناس في أوطانهم قلما يرعى غريب الوطن. وإذا ما شئت عيشا بينهم خالق الناس بخلق حسن. İnsanlara kendi memleketlerinde insanlarla kendi memleketlerinde sürtüşmeye girme. Çünkü garip ve yabancıya nadiren acırlar. Yabancı memlekette güzelce yaşamak istiyorsan insanlara güzel bir ahlakla davran. Be insanan ra دولات واندا نکوه جدله چمکی گم جاران دل مروان به خریبان وابه. هکه
تبولی ولاتک خریب سپحی بجی به اخلاقک خوش انسانان را تف بگره. لا یکن ظنوک الا سیئا این سوء الظن من ازکی الفطن ما رمى الإنسان في مغلطة غیر حسن الظن والفکر الحسن. İnsanlardan kötülük gelebileceği ihtimalini hiçbir zaman göz ardı etme. Çünkü bu ihtimali var kabul etmek en büyük akıllılıktır. İnsanı yanılgıya iten körü körüne hüsnezan ve safça düşünmeden başkası değildir. گمان هاتن و نقنجیه هر دایم جا انسانان بگه او تو جاراج بیر نکه چمکی حساب گیرن و احتمالک ولو عقل مندیک هریم ازنه یا انسانا دشامتینه بال شاشیتیه و گمانک قنجا کورکورانه او فکارک صاف دلانه